motherfucking everything. O, brate. Nema Ovo je kišle Mićo, ova igrica kao. pičku materinu, gotovo. Ovdje se ne zna koji gore ima čit, brate. Da li mi čokal ovaj kod nas? Uvijek si ne sad će da pokine nekome lobanj. Da bra, zamisli da on ne čita. Ma daj bre. Easy cheats, easy life. Aj, buras. Fuck! Ja sam mislio da kupio. Nice try. Ja mislio da kupio u glavu čuvar. Ne, ovo je, brate, war cheats. Ili imaju svi pare? Nema niko, brate. Nema niko. Kako Kenja ovaj kod njih mi čak čitaju prvi, brate. Power Rangers. Au. Au. Dođi, suka. Gde? Pazi, Evo dolaze, beži. It's coming. Ma ne može, brate, Daj, ovo. Guys, you boosted or what? To ti je bila eko runda koji ti je kurac. A? Bila eko runda koji ti je... Yeah, boosted silvers. Ali dobro, on može da kupi u leđa. Sa diglom. Na sad je gotovo. Kupujemo ili ok? Moramo. Ne, ti nemoj. Pošto imam pare. Moguće samo granatu. Jebat ću ga ustaja. Zabode mi, brate. What the fuck? Ne možeš, brate. Minus 49 one bi banana. Čuti. Da. Crkni malo. Pa ti report ovom debilčinu. Po te reportuješ ono... Ne vjerujem, znači. Mićok, smrdljivi debil. Sine, kakva je to mrtva četvrtina. Au, si ovaj naš. Ne vjerujem. Da li uzmem, brate? Pogledaj sad, svi imaju pa... Pa i ti imaš. Da, ali i drugi nemaju. Ne znam. Ovaj naš može sa diglom. Ovog naša, brate. Kako Ajde, nerealne da vas spinove stvar, ima, vidite, brate. Ne, će ono djeca. Ko njihovi mićok debilčina autistična koja je. One tapa ljudi. Sorry. Lol. Ma daj bre! Ne mi spikaš, čuti. Polako. Boli Ko bre, malo uvijek na ne kima, letim na ovog brate. idiota, bre. Oni isto imaju. Ma daj bre! Ma da! Hajde, beži bre, debilčina. Da, brat, ovdje se ne zna koju gore cheater, brat, beži. Pogledaj ti ovo, bre.
Ovo će da bude zanimljivo. Ja ne mogu nikog ubijem, brate. Pogledaj, ovaj naš lik, brate, ima jedan frag. Pa da. Pa tako ceo život. It's B. Hey, you idiots, win. Ma daj bre, flashovan me ubio, puši mi kurac. Pa ima cheat mrtva. Pogledaj, nemoj smoko. Ah, nice, very nice. Yeah. This fucking cheater. Kako bi mu sestru nabio na kurac sad i raščerečio je. Ma daj bre! Joj bože, kako mi nije dobro sad. Mi ovo nema šanse da dobijemo buras. Šta taj Ovo, buras? znači, ide na YouTube, jebaću se keve mrtvom valvu. I zašto sam im dao pare ove silne za ovu igricu, zašto? Ti bra, vidiš kako on hakuje, jebem ti sunce. On je kako onako polako, nego brate, On bre, jebe kevu bre. nego onako baš kalibo, brate, za akaunt. Pogledaj, 25 kilova čovjek ima. Ko nečastiv tuče jebo sebi mamu. Pogledaj, vata ga u skoku side. Ma da. Biće ovo zadnje. Pati da bude zajebano. Ma ne može, brate, ne može, pogledaj šta radi. Moj kusan. Au, brate. Jebeni prime matchmaking, znači ne mogu da perujem. Ma koji prime, brate. Brate, igramo na prime-u. Još im je beta, njima je mrtvi prime. Godinu dana beta verzija, popuše mi kurac. I ga ustao na debela ćorava, nesposobna. Gdje ću ovdje biti? Gotovo. Nećeš ga majici više da ti jebem sunce krvavo. Ще ga report. Ma bravo. Au, ще ga go Uleti brate. Short. Aj bre, ovaj ga ne može da ga ubi u leđa prebeži. Debil ovaj, ne pačka. I ovaj naš valjda ima neki čao, ajte reći. Da ima i ono što bre. Zna da jebe mi ga usta. Gdje se sakriju iza palete, brale, gdje? Cheat mu je očajan. Možda bude cheat. Ne verujem, brate. Ne verujem. Ovaj mi čok sine pokidao. Pa pogledaj, brate, 29, ma ne verujem. Mogu misliti koji je ovaj zadnji kod njih, brate, ja nisam ni zavalio da lik postoji. Ovo reći im sestre na lomači. Short, one shot. Čemu njih? Jebote bog u pičku. Ma daj, jebem ti seme u pičku. A, banana. Sinu be. Banana.
Kao bez jebenih ruku da igram. Mogu to ovo ti sve bre, čiterska institucija. Au, brate, ovo je me vatao s kokosine. Sad će da mu izađe na vrata i da ga okupa čelikom. Čiter nam je živ, odlično. Vidiš ove piku? Jujujujujuju, srećo, majko, majko. Last MVP. Ovo će da gubi, sorry, Embuster. Ovo su flikovi smrti, brate, ovo su. To ne osjeća kad zapadneš sa cheaterima, ne možeš. Ali ga, brate, on igra lik na DPI-u 16.000. Sad ću da im napunim bolje sačuvam. Već. Brate, apartmane. Ali ovaj naš cheater ne može da se uporedi sa njihovim, brate, njihov baš je veki ovo. Au, brate. Bravo. Ajmo još jednom. Ma daj, brate, popušiš mi kurac. Fucking apps cheater. Kako mi u majku jeba sad? Čić. Au, brate, mili si, ne pokidam. Lovi špil. Ajde, brale, ovo ako ne reši, neće niko. A ne možeš sve da reši da. A, dobro, vajci, ne može. One belt. Balkani. Apps. Nice. Ma šta nice, brate. Pogledaj ti ove skorove. Dobro, čuti, ovaj kod nas isto čituju, tako da smo podjednaki, tako negdje. Mislim, naravno, ne umije haka ovo debilčan autistično. Ovaj naš samo zna flikove da daje poraz, a ovaj kod njihov šik, Pazi, cheater plus USP, odvalit će vas. Čuti, uzima ti glavan ovaj, čuti. Znači, decu će da nam napravi. Ne sad ovdje pada neko meni da drži sam ide. Evo već neko lego, već neko sveće. Nice. Do kurca, pa da, već tu ja legem na neko. Lol, Au, brat. Au, koji su. Koja je ovo strahota. Mid. Ovo je lik jebeni bog kod nas, znači. Ja ne verujem. Short. Oh my god, nice clutch. Nice clutch. Joj, brate, ovo će biti istorijski meč, kevem je. Jel snimaš ovo? Da, brate, snimam, najžušte, ne želim snimam, brate, i plačem. Brate, what the hell? Na M plus VH. Jako mamu ti jebem. Piš. Ne mogu da verujem, brate. Bravo, sine moj. Bravo, Bravo. gobi. Aj jebo sebi majku. Lasiće. Ruins.
He went banana. Banan. Ovo će da umre, debil. Oj. Dakle, ti kapiraš da mi zajedno ukupno nemamo koliko ovaj naš ima? Pebral, a ti znaš da sam sad iznerviran što imam bolji čip od njega? Ja ne verujem. O, brat. Sad kad bude krenuo da ga štrika. Sad kad budu krenuli njega da štrihtuju. Beši, Ne, ja ne verujem, brate, ovo je nemoguće. a ti si imao bombu, sad si zajebano, brate. Ako mi dozvamo bombu. Nice mi. Ubio sam cheatera. Bože, sveta majko. Mitek, Disconnecto se. Brate, diskonektovao se da upali drugi cheat. Mi da su uzeli pauzu. Uzeli su pauzu. .09 provali ovo, ja ne verujem. Sad će se teleportuje po mapi. Što onaj Mićok sad kad se vraća? Mi tek puške uz ovo spopi. Kad krne sad neki hormon sebi u bulju i krene da nas štrika ovdje. Ko onaj fazon, čim krene meč on ga iz ti spona nas pokida sve, da. I si ti, ja. Ovo ne mogu, mama. Kidam se ovdje. Ma ništa nismo što ti. A čo je Ilza? Mićok se vraća. Lol. Jel znaš? Hm? Vratio se Mićok. Koliko retardiran game. Nemoj da se iznenadiš sad kad krenete šamara, nemoj. Neću. Ovo će da bude neki opasan spin bot. Evo ga, krenulo je. Au, brat. Peš. One is there, purple watch. Okay, Nice. one more. Nice. Last taps, probably low. Давай, блядь. Okay, nice try, man. Very nice. Oh yeah. Dude, what cheat do you use, honestly? Please, my rank is global elite. Missions is safe, face it. Yeah, right. Hello, gimme. Europe 1. Hello, gimme. Ah.
Aj kad dodamo za prijatelji igamo s njim sljedeću. Normalan. Šta nas poli ovaj bre? Jebe mi ti mamu, ja mrtvo. Slučajno. Ovo je bilo nećeš ga majici mrtvoj usta. Cheater behind you, banana. Nice. Tu banana, go away fast. Last banana. Da li ti znaš Go plant. da sad imam takvu želju da mu nađem porodicu i da ih sve redom silujem rukom da ih... Short jebem ti kevu. Au bre. Balkani. Long. King. Ma bravo. Ne mogu dovoljno puta da ga reportujem. Ušini kurac. Ću uzem AWP. A daj bre! Oh bre. Ramp. Go away. Ramp. Go away fast. Behind guys. Šta se tako glupiraš? Škotovo me mučino pada. Je to i ovaj malo, a? Ma da, brate, pogledajte ovo. Jesi ti sigurno da smo mi na Prime-u, jesi? Yes. Brate, ovo je... Podiže mi pritisak. Stigli su nas, brate. Evo ga, napisao je R8 Hacks. Znači, počne da se kurči. Brate, ne mogu se nerviram. Imaš čenšen. Brate, slatki, da li ovo mogu? Stani na to, bre. Ovo je naš jedan, ne možeš niški reći. Ramp. U mamicu mu jebe. U bože majku ti jebe. Au, brate. Pa šta, brate? Mislio sam da možemo da ih dobijemo, brate. Kad je ovaj naš Drop prema orange UMP. Igrat ću sa scoutom, da nema kurac. Bravo. Pokidaš na nekog. Bio sam pičku mrtvu. One more banana, AFP. Tu banana. Ja free banana. Sorry. Au, brate. Kačio sam ga, nisam ga u... A lepo si ga zakačuo, sine, sad ne možeš da kerira. Šta ne možeš? Iđi na. Ne smije pušku doći.
Dobra, a što najsmešnije u ovom gameu samo čuješ lobanje. Jebe mi. Ja u životu više headova nisam video. Aj tropuj mi nešto. Evo ti AWP, hoćeš AWP? Šaka? A kako? Give me a key. Dao Give sam me a ti. key. Thank you. A nisam tebi rekao. Ovaj mi uzeo. Imaju na Rush, banani, rush. ne pikajte se. Ne They pikajte maybe se na rush banani. banana watch. Just don't pick banana. Go ahead guys, go ahead. Au, brate, kroz smoke, pa da, ali evo moguće. Mićak iz banana. Go away. Nemoj da rašuješ na njega, brate, što to radiš? Čuti, ostao jedan. One Ubiće green. nas. Ubiće nas. Mićak ima da vas raskida. Brate, ovo nije smešno. Nije ni malo smešno. Samo da ti kažem. Da, ja ne verujem, brate. Ja ne verujem, brate, šta sam sad ono... Znači, ja ne verujem. A dobra, kako ti da... Jesi vidio što sam ja mogao? Ne možeš ništa da uradiš, jedino da se čekaš na ranžesu da ga otkine. Ovo je, brate, iz fair. Drop please. Drop please. Orange, drop. Pucaj nos kopo velike, brate, ja ne verujem. Znači, što sam... Yeah, green, give me. Okay, please, it's me. Thank you. Gdje je moj jebeno mater? Don't pick please banana, don't pick banana please. A šta? One is behind you. Šta van si? Punčao. Mi ti kevu u pičku, ja. One beat. Beat. Nice, Goran. Ma gotovo, evo ga ovaj defektoid. Beži samo u bazu mrtvo. Ma da. A beži na brat, na planta na bol. Nemam pušku da mi te uši. Bro, beži. Go. Don't pick, go palace. Samo uču. Go palace. Dobre. Strašno. Treba nekom drop. Imam je. Pazi, s obzirom da igramo protiv čitera, suka, mi smo top igrači. Don't go banana, please. Nemojte samo na bananu mrtvo da ide. Second mid, mediok, second mid. Mediok, second mid. Bežte na B. He's banana, he's peeking. Nice, guys. Vaj, blad. Kako smo pobedili čitera, vrh? Čuti, još nismo ništa pobedili. Čuti, jeboj se u bukema, ima da ga naguzim. Baci mi nešto ako imaš. Ima sestra da mu plati za sve svoje grehove. Kod mene lično. Nemojte samo da idete na mrtvu bananu i to je to. Brate, ne mogu, moram da pikujem, kako sam malo pre onog ubio na bananu. Pa da li će nas pobio ničak? Nice! Good job. Good job. Nice, guys. Ubio najgoreg. Bravo.
Aj beštemo odavde, na. Nice. Obijeme ga. Go away. Maybe. Okej. Ovaj kaže idemo na. Idi tamo. Yes. Niko je ga. Vjerojatno vidi da su svi na. Yeah, kill it. Okej, bandit. Nice. Siće. Nice. Dobio sam puno asistencija, bro. Imam 9 asistencija, brzo. Ja vas pustim. Dobro, već ne možemo Ako da ne čitera, iskupimo. nijednu. Šta, koja asistencija, taj samo u glavu bije. Debra, pogledaj njegov MVP, ono ko se sad na ranka pa nikad neće. Ovo je završio svoj. A džabe dobijemo ovaj game, ako neko od njih dvojice dobije vak, svakako game se poništava. A nema veze, ali možda se ranka paš neće da te vrati. Bravo. Ti, na primjer, možeš da se ranka paš vrem. Ja ne smijem da si pikam, beži. Nice! To je to, GG. GG. Mid, second mid. Go, One half HP. Go away, come here. Laz. Dolazim, pomozi. Easy, napišem easy na kraju. Debra, Mitek disconnected. a zamisliš šta bi mi radili kad bi... Dobije 30 minuta, bi ba. ovaj... Alo, a zamisliš šta bi mi radili kad bi ovaj lagano... Opa, lem, tako je. Tako je, bre. Tako je, da, brate moj. Comeback is real. Kako ću ih... Bra, a šta bi mi radili kad ne bi imali? Ja ću ovog da honorujem. Honor. Friendly, good teacher i good leader. Eto ti. Izaš.